Чоракияга Мария Сергеевна бусылдар усталыргар. Угуй бут, ырыга угуй бут, бир дилен ырыгыттара, онна ансамблдара. Оны кытта эдер саган доготторо, бири делектере, эстрады чагылка суустара. Жору күнү керге тектере. Дами сольки беле, күннәк көмес артта. Анита Трофимова тылдара, онна матыва. Субтитры сделал DimaTorzok.
Огор вокальный ансамбл. Сахарс бөлікетін үрі аятчыларын сойуғын берісі дәтілі Алексей Васильевич Егоров келен орыр. Оның бұкаден бұй үрі үләқті үлге үрдік сыныды тартақсан естің әңіддағын. Анырғар көрді өбіт. Бияқы осынан республика үрі аятчыларығар білерге көрдік республика хамай жонғы әрге ұланыр ұрылардақ, осыдан түшпәт өйттен шүппәт ұрылардақ. Бу үйерақтақ, тұс үйерақтақ, тағымнақ, жөйтің нотаны білер, жыңнақ, музыкан, мелодистер кейдіктерінде үйсірақ бітті үйеребіт. Үрі аятчылар, бігі кәкке бітігер бүгін, Сақыр Республикатын үрі аятчыларын сойуғын, бір тұтақ кейдінен, челейінден ұлар бұтын көңгілдер. Құдастеріне тұттарабын. Көп қылғастық бейгі Мариялың кәрге әдуяққа, оқырды бұ үрі керей кетігер әйгін кім хірден ағыл бұдай, кім нәк қамақтан ағыны, оны үрі айырға тұқ кестілің нәқыны. Үрі керей кетігер кім дәрден ағыл бұдай, бәйім қамын кел бітім, үрінің ағасы бүлігін оғардық бітті. Оты дитсаттан ұлдығын. Дебір мамам инегер оларын ұлладылла, түндер ұлладылла мамам ұтығытта. Көп күрәжелі ағаты біт. Түйінікіге үш қадылы, фортепианы, нон-нон-нон, харылы-харылы, ұлладылла болар еті. Мамам оны тұлу ереті. Оларды мен ие бір мақтаны бұн. Кей абарды әркіп сүйреті. Мен оғам түйе біт, үйгі музыкан болан, фортепианы, нон-нолар өрі үйдейді. Кей абарды әркіп сүйреті, кейін тұттар еті, но мен музыкальный байымында дейін ават етім. Абышнай оғым дейін өрі етім. Әп онытын үрі айырға кестелеген? Тұқ, ота жекергенгер ұнурал олоқ, паддержка, отчоны кеге айыр. Өсіді бұл Сағыз бөлігіті үрі айырға сойуғын челені бұл бұқынан әңірді. Саңа үрі аячо союстары кірбік кейі тұлларығар, он наматывығар саңыры сүрақтен еді. Керечәне оғолор ансамбларын толыруларығар ау ден үрі. Get it.
Өтектүр бастыр үзүдөн бүтүгөр Мария Семёновага. Өтүс токсун тегин. Балактагы бегайгар.
Say
Sauce.
Анна Северина. Мон бөлөгүнөн. Üçgeyen gürmetün hasırdı Hik himeliyenni götüde Üçgeyen ıraktı hağatıttı Günü göreyenni tasıdı Üçgeyen anlam hangalı uğuktu da Üçgeyen Gülümürdü tıkkıt da üçgeye Üçgeye Adam hangalı tıkkıt da Vapa vapa vapa
Love.
Terima kasih.
Yeah.
Бор! Ирэ ахэ дэмэ дэрэн лаханы бэдэм Кэ ахтэ
Қайдақтап тебе
بلوك الجيتن سمايل كرغتر انسامبلرا سونتارتان سمايل بلوك ولاتر انسامبلرا Ульяна, Онна, Юлиана. Он говорит, что Анна. Салки Юрию Котельна Керсионов. Мон ансамбл. Трио. Нина, Светлана, Северина. Дары Онна, Эйгенеги Дегеры. Икки дүнче сәтті сұллағы оғой бір веденетін қылан қыйландыра дамисольге бөлі. Семенованы.